Bismillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wa kafa wassalatu wassalamu ala nabiyil mustafa wa ala alihi wa sahbihi ahli sidqi wal wafa amma ba'd. Ya ayyuhalladzina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Bapak Ibu hadirin rahimakumullah, alhamdulillah kita panjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Malam ini dikumpulkan kembali dalam keadaan sehat walafiat ya. Ningali wajah nama tos barumah. Komo aya kabar kurban. Insyaallah karena bunga rek kurban, lain rek dikurbankeun. Semoga pertemuan ini menjadi bagian dari pertemuan yang penuh dengan kebaikan keberkahan Allah bagi kita semuanya. Salawat dan salam senantiasa dilimpahkan kepada panutan kita Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pada segenap keluarganya, para sahabatnya dan seluruh umatnya sampai akhir zaman. Baik Bapak Ibu, suaranya ini jelas? Alhamdulillah jelas ya. Mangga posisinya di badai maju. Insyaallah 2002 genap masihnya diagengan ya. Bapak Ibu sekalian, kita akan lanjutkan kajian Riyadhus Shalihin pada bab al-ikhlas wa ihdarun niyah fi jami'il a'mal wal aqwal al-barizah wal khafiyah. Tentang ikhlas, menghadirkan niat dalam semua amal-amal dan perkataan baik yang kelihatan ataupun yang tersembunyi. Kita masuk ke hadis yang kedua Bapak Ibu sekalian. Mangga ditingali fotokopiana. Minimal katingali kertasna ya. Bias teka baca tulisan nama. An ummil mu'minin, dari ummul mu'minin Ummi Abdillah, yakni Ummi Abdillah Aisyah radhiyallahu anha, yaitu Aisyah radhiyallahu anha. Jadi beliau dapat panggilan Ummul Mu'minin, juga Ummu Abdillah. Qalat, berkata Aisyah, qala, bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasul bersabda, yagzu, akan menyerang jaisun, satu pasukan, al-Ka'bata, ke Ka'bah. Ka'bah nanti akan diserang oleh satu pasukan. Nah, jaisun ini Allahu a'lam bih. Allah yang lebih tahu seperti apa pasukan nanti yang akan menyerang, merencanakan menghancurkan Ka'bah. Wa bi zamanihi, kapan akan terjadi penyerangan terhadap Ka'bah, kita tidak tahu, Allah yang tahu. Cuma kabar dari Rasulullah, nanti akan ada pasukan yang menyerang Ka'bah. Fa idza kanu bi Baida, ketika mereka berada di Baida, lapangan yang luas, tidak ada tumbuhan, tandus, sahara gitu. Minal ar, dari bumi, yuhsapu, dibinasakan, bi awwalihim, yang paling depan di antara mereka, wa akhirihim, dan yang paling akhir, paling belakang. Jadi ketika berada di satu tempat, Allah binasakan mereka semuanya. Qalat, berkata Aisyah, qultu, aku bertanya, ya Rasulullah, wahai Rasul, kaifa yuhsabu bi awwalihim wa akhirihim wa fihim aswaquhum wa man laisa minhum. Kata Siti Aisyah, bagaimana ya Rasul dibinasakan yang paling depan, yang paling belakang, yang pertama, yang akhir, padahal di antara mereka wa fihim aswaquhum,
Yang dimaksud aswaq itu Bapak Ibu sekalian ahlu aswaqihim. Padahal ada orang yang sedang berada di pasar, sedang transaksi, sedang belanja gitu. Waman laisa minhum, dan orang yang bukan bagian mereka. Pasukan datang tapi sadayana dihancurkan. Ya Rasul, kan tidak semuanya dari kelompok mereka. Ada yang tidak mau menyerang, yang sedang belanja, ada juga yang bukan bagian kelompok mereka. Tapi kenapa mereka semuanya dibinasakan? Qala, bersabda Rasulullah, yukhsafu bi awwalihim wa akhirihim summa yub'atsuna ala niyyatihim. Dibinasakan bi awwalihim, yang paling depan, wa akhirihim, yang paling belakang, summa yub'atsuna, kemudian mereka dibangkitkan, ala niyyatihim, sesuai dengan niatan-niatan mereka. Bapak Ibu hadirin rahimakumullah, pelajaran pertama bagi kita, al-insan yu'amilu bi qasdihi minal khairi wasyarri. Manusia itu beramal sesuai dengan maksudnya, baik atau buruknya. Jadi amal kita ini yang dinilai itu berdasarkan tujuan baik atau buruknya. Maka ini kan kisah mereka datang mau menyerang, tapi yang dibinasakan semua. Lalu bagaimana yang bukan pasukan? Lalu bagaimana orang yang sedang belanja di pasar? Lalu bagaimana orang yang berdagang di pasar? Semuanya meninggal, tapi nanti akan dibangkitkan sesuai dengan niatan. Maka pelajaran pertama bahwa amal-amal kita, amal manusia itu sesuai dengan niatannya, baik atau buruknya. Ini di hadis pertama sudah kita bahas. Makanya diniatkan, dihadirkan niatan terbaik, termasuk hadir kita saat ini. Mungkin tuh aya anu hadir pedah diajak. Halo? Mungkin tuh aya anu hadir tuh pedah era diajak wae. Gitu. Mungkin tuh pada hadir tes yang di Baudan begitu ya. Nah, tapi terlepas nu penting mah ayeuna geus aya di masjid, ngan geus aya di masjid uang luruskeun niatan. Urang hadir teh lillahi ta'ala. Awalna diajak, awalna karena ningali loba nu ikut kajian, ada tertarik, tapi lami luruskeun niatana. La ilaha illallah, la maksuda illallah. Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Bapak Ibu, lamun orang ngaji tujuanna semata ilmu, bisa jadi kecewa. Aya teh nu ngaji bari teu ngarti wae. Aya teh nu ngaji pas kaluar ti masjid poho deui. Jadi udahlah, orang mah naon datang ka dia lillahi ta'ala. Di balik ilmu yang kita inginkan, yang terbesar itu keridhaan Allahnya. Di balik duduknya kita yang capek, yang kita harapkan itu keberkahannya. Bisa jadi ku Allah teu dibere ilmu nu loba, tapi berkahna diuk jadi teu maksiat. Diuk jadi i'tikaf, diuk jadi loba zikir, diuk jadi silaturahim. Bahkan bisa jadi duduknya kita jadi obat dari sakit kita yang sedang sakit. Bisa jadi duduk rajinnya di majelis ilmu, orang terjadi ulama, tapi keturunan orang kayak Allah dijieun ulama. Tapi itu urusan Allah, lain urusan orang. Maka Bapak Ibu luruskan niat, karena niat inilah yang dilihat, ditilai oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua, at-tahdzir mim musahabati ahli dzulmi wal fujur. Peringatan bergaul orang-orang yang zalim dan orang-orang yang durhaka. Jadi Bapak Ibu, kita ini tidak boleh membeda-bedakan. Sadaya kedah disapa, sadaya kedah diajak, sadaya kedah dipasihan kasaya. Tapi untuk jadi sahabat tetiasa sadaya. Ya, untuk jadi sahabat itu yang sahabatnya kepompong.
Untuk jadi sahabat itu tidak semuanya, tapi untuk jadi kita berkumpul bareng, kita nyapa setiap orang yang hadir. Kita tidak membeda-bedakan, tapi dengan siapa kita curhat, kepada siapa kita minta pendapat. Nah, itu mah kedah dipilih. Emot sahabat itu bisa mempengaruhi kita. Ya, kalau orang hanya lewat, assalamualaikum, badai mana, selesai. Tapi lama duduk, nah, kita tukar pikiran, itu bakal terpengaruhi. Ya, jadi Bapak Ibu, untuk menjadikan sahabat, etama kedah dipilih. Jangan sampai bersahabat dengan ahli zolim. Ya, punten ya, bentenkeun interaksi sareng bersahabat. Kalau interaksi tidak boleh membeda-bedakan. Karena kita tidak mungkin memberi kebaikan kalau tidak ada interaksi. Karena kita tidak mungkin ngajak kana kasayan lamun urangna henteu ngahiji gitu. Kedah ngahiji, kedah nyapa, kedah berbagi, tong ningali sia mah tara salat tong dibere. Ulah. Awas ya lamun teu kurban di dia mau dibere daging. Ulah. Gitu ya. Sadayana. Tapi punten tempat duduk bareng, di mana kita tukar pikiran, di mana kita minta pendapat. Nah, itu mah kedah pilih dengan siapa? Karena sahabat itu mempengaruhi pikiran dan perilaku kita. 2, ya. Nah, sekaligus al-hassu ala musahabatil akhyar, dorongan motivasi untuk bersahabat dengan orang-orang yang baik. Di antara orang yang bisa memberi syafaat kita kelak di akhirat itu ya sahabat. Makanya Bapak Ibu, orang-orang soleh terdahulu nih, orang soleh, dia sampai ngomong begini, kalau kelak engkau sudah ada di surga dan engkau belum menemukan aku, tolong mintakan aku. Jadi keutamaan kita bersahabat dengan orang soleh itu minimal karena kita kelak akan dikumpulkan beserta orang yang dicintainya. Maka lamun can bisa soleh, minimal loba kumpul jeung nu soleh. Lamun hesek kumpul jeung nu soleh, minimal resep ka jalma anu soleh. Karena kelak orang dikumpulkan beserta yang dicintainya. Bapak Ibu ngadoa ka Allah tong dugi ka dina hate aya dendam benci ka ahli ibadah. Bisi urang pokoknya penyakit gitu. Jangan sampai ada dengki dengan orang yang ikhlas mengabdi ke Allah. Mungkin tuh aya nu dengki ke orang soleh. Ngan ulah urang. Ya, baik. 2, peringatan tidak bergaul dengan orang yang tidak baik. 3, motivasi untuk mencari sahabat yang baik. Nah, di antara untuk obat hati itu ya berkumpul dengan orang soleh. Yang 4, ikhbarur rasul anil mughibat, kabar rasul tentang hal-hal gaib. Wahya mimma yajibul iman biha kama waradat. Kewajiban kita mengimani sebagaimana yang Rasulullah sampaikan. Bapak Ibu, sabda Rasul, kelak Ka'bah akan diserang oleh satu pasukan. Ya sudah selesai. Orang yakin saha pasukana di mana asalna iraha kajadianana teu kudu dipikiran. Kira-kira sahanya komo ayeuna perang Iran jeung Israel gitu ya. Enggak usah. Tugas kita itu mengimani bahwa kelak Ka'bah bakal diserang oleh pasukannya tidak disebutkan oleh Rasulullah, waktunya pun tidak disebutkan oleh Rasulullah. Cukup kita mengimani saja. Ya, dan mudah-mudahan Bapak Ibu nu hadir sing sempet heula tawaf ibadah haji umroh di ditunya sadayana mudah-mudahan. Ya. Wal iman bi annaha sataqau kama akhbar, dan meyakini bahwa sesungguhnya itu akan terjadi sebagaimana yang Rasulullah kabarkan. Kenapa? Li'annahu alaihi salatu wassalam la yantiku anil hawa, karena Rasulullah itu tidak bicara dari hawa nafsu melainkan dari wahyu. Maka apa yang disampaikan Rasul kita imani. Kita imani benar, kita imani bakal terjadi. Tapi kapan terjadinya tong diemutan. Sakaya teh nu emutan bakal kiamat, iraha kiamat
Oh, poe Jumat. Ayeuna poe gitu. Allah yang lebih tahu. Baik Bapak Ibu sekalian, ini hadis yang pertama. Berikutnya an Aisyah radhiyallahu anha, dari Aisyah radhiyallahu anha. Qalat, berkata Aisyah, qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, la hijrata ba'dal fathi. La hijrata, tidak ada hijrah, ba'dal fathi, setelah futuh. Tidak ada hijrah setelah futuh. Ba'da fathi Makkah, setelah futuh Makkah. Futuh Makkah itu terjadi pada tahun ke-8 setelah hijrah. Rasulullah diperintah Allah untuk hijrah ke Madinah. 8 tahun di Madinah, lalu kemudian datang ke Mekah dengan bisa menguasai Mekah tanpa terjadi peperangan. Dulu Mekah dikuasai orang-orang kafir Quraisy. Setelah futuh Mekah, Mekah jatuh ke kaum muslimin. Maka Mekah menjadi aman. Bahkan wara'aitan nas yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Abu Sufyan yang dulu memimpin perang kaum Quraisy sekarang masuk Islam, berbondong-bondong masuk Islam, termasuk tokoh-tokoh Quraisy. Maka Mekah sekarang sudah menjadi negeri Islam. Mekah menjadi negeri yang aman. Kalau dulu tidak aman. Ketahuan ibadah bisa disiksa, ketahuan masuk Islam bisa disiksa. Seperti Bilal bin Rabah, Ammar bin Yasir, Sumayyah gitu. Mekah itu bukan negeri yang aman. Makanya Allah menyuruh untuk pindah. Hijrah itu Bapak Ibu sekalian, satu penjagaan agama, yang kedua strategi membangun kekuatan. Karena di Mekah tidak kondusif untuk menegakkan agama. Yang kedua, di Mekah tidak kondusif membangun kekuatan. Maka ku Allah diberi tempat Madinah. Di Madinah disambut ku Ansor, maka bangunan Madinah menjadi Madinah Munawwarah. Tahun ke-8 pasukan datang ke Mekah tanpa terjadi peperangan, Mekah jatuh ke kaum muslimin. Jadi sebetulnya hijrah itu satu penjagaan agama, yang kedua strategi membangun kekuatan. Ya, jadi mundur ke tukang heula supaya urang gaduh kekuatan, geus kuat baru datang deui dengan mendapatkan kemenangan. Back to back. Karena mimpinnya ini hat trick. Ya. Baik, itu hijrahnya. Walakin tetapi jihadun wa niyatun, yang ada adalah jihad dan niat. Wa idastumfirtum, jika kalian diminta untuk berperang, fangfiru, maka bersegeralah memenuhi panggilan perang. Bapak Ibu sekalian, ayeuna teh kaping sabaraha Zulhijjah? Halo? Sok riweuh ari ngitung Zulhijjah teh nya. Apal nanti ngan tanggal 10. Tanggal seberapa? 26. Ya. Nanti kita masuk Muharram, dan Muharram itu terkenal dengan peristiwa hijrah Rasulullah. Muharram itu setiap kali datang Muharram, maka yang kita ingat adalah hijrah Rasulullah bersama para sahabat dari Mekah ke Madinah. Tapi Bapak Ibu sekalian, hadis ini ya, menjadi dalil yang pertama bahwa idza sarat al-balad darul Islam lam tajib al-hijrah minha ila ghairiha. Kalau satu negeri sudah menjadi negeri Islam, maka tidak wajib hijrah dari sana ke tempat lain. Seperti putuh Mekah terus dikuasai, ibadah aman, setiap orang nyaman ibadah di sana, maka tidak boleh lagi pindah dari Mekah. Berbeda ketika ibadah tidak aman, keislaman tidak nyaman, maka ku Allah diberi pindah. Maka kalau satu negeri kita bisa beribadah, kita aman menegakkan kalimah-kalimah Allah, entong keluar. Nah, inilah hijrah makani. Hijrah makani itu pindah tempat. Kalau historis, hijrah Rasul tim Mekah ke Madinah. Nah, tim Mekah ke Madinah. Kenapa? Karena di Mekah tidak aman, di Mekah tidak punya kekuatan, maka cari tempat yang aman dan bisa membangun kekuatan.
Nah, kanggo orang ya saentos di negeri yang aman, maka yang ada apa? Jihadun wa niyatun. Bapak rek hijrah ke mana? Halo? Ibu di jilbab ada larangan tidak? Halo? Rek ngaji aya nu halangan teh? Enggak ada. Kita ini diberi kebebasan. Silahkan. Adapun kita belum sempurna, masih banyak kekurangan, ya ini bagian ikhtiar kita, usaha. Jadi kalau saya mudah-mudahan tidak terjebak dengan simbol, tidak terjebak dengan istilah, tapi yang penting adalah nilai-nilai keislaman. Bahasanya biasa baik, bahasa nasionalis, tapi inti Islamnya ada. Jujur itu Islam bukan? Adil itu Islam bukan? Bersih itu adil, Islam misalnya. Ya, meskipun tidak menggunakan bahasa-bahasa Arab, bahasa-bahasa Islami contohnya, tapi dengan bahasa nasional, tapi muatannya merupakan nilai dari agama kita. Begitu, tinggal diisi. Dan kesempatan itu sangat terbuka lebar di negeri kita. Apalagi kita diberi kebebasan kan. Dakwah kita tidak dihalangi, ibu bapak ngaji tidak dihalangan, bahkan diajak, bahkan diumumkan, bahkan divideokan, bahkan disebarkan, begitu. Berbeda kalau negerinya tidak aman. Nah, yang kedua, yajibu qasdul jihad wal istidad lahu. Meskipun kondisi kita aman, kita tidak hijrah secara makani, tetapi kewajiban kita bersungguh-sungguh, kewajiban kita niat suatu saat untuk mendapatkan panggilan jihad, ya ada. Ya, maka Bapak sekalian, saya lebih memahami bagaimana hijrah sejarah yang sudah selesai, tapi kita ngambil makna dari sejarah hijrah, ngambil nilai-nilai dari perjalanan hijrah, dan itu jadi hijrah makani kita, hijrah maknawi. Jadi hijrah maknawi orang mah lain pindah di hiji tempat ke hiji tempat, tapi pindah tina goreng jadi alus. Ya, mulai hijrah hate, hijrah hate. Anu tadina kan kadedemes dunia, sagala kudu diukur ku dunia, aya dunia kakara aya, dunia gitu. Ayo hijrah hatinya. Nu tadina orientasi dunia jadi orientasi akhirat. Orientasi akhirat itu bukan meninggalkan dunia. Orientasi akhirat itu adalah tujuan utama akhirat dengan tidak meninggalkan dunia dan moal nepi ka akhirat lamun urang teu di dunia. Maka Al-Qasas bahasanya wabtagi fi ma ataqallahu darul akhirah wala tansa nasibaka minad dunya. Sok teangan kampung akhirat tapi tong mohokeun bagian tina dunia. Punten secara sebab asbab mungkin teu ibadah haji lamun teu boga duit. Cek lahiriah, cek matematika urang. Mungkin teu ibadah haji lamun teu boga duit. Berarti lamun hayang nyampurnakeun Islam urang, wayahna gawe supaya boga duit, geus boga duit, pake jang ibadah haji, tah eta orientasi akhirat. Mungkin teu sedekah lamun teu boga. Gitu, berarti lamun hayang sedekah, boga heula, geus boga tong dipake teu pararugu, sedekahkeun, tah eta teh orientasi akhirat. Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil. Tah Bapak Ibu, hayo atuh tong dunia anu unggul. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Kita terus bahasnya di 2 minggu yang lalu yang sudah lupa lagi. Kesoh deui. Baiklah, pokokna mah tenang malah ya ujian ieu. Ya. Kebayang Bapak Ibu lamun jumlah sakieu engke di akhir semester aya munaqashah saurang-saurang. Kebayang teh cigana bersih. Gitu ya. Ya, baik. Nah, jadi walakin jihadun wa niyatun. Maka kita memahami ya dalam kondisi kita aman, dalam kondisi seperti ini, yang ada adalah kesungguh-sungguhan menegakkan agama. Dan kita mulai memaknai hijrah itu hijrah
maknawi. Satu hijrah orientasi. Ya, hijrah orientasi memahami inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil. Punten Bapak Ibu tong picik ikhlas itu moal kabagian naon ulah. Tong pikiran kerdil lamun ikhlas moal menang naon. Bahkan kalau baheula mah kerja keras rizkina pas. Kerja cerdas rizkina luas. Kerja ikhlas rizkinya tidak terbatas karena nu mayarna lain perusahaan, Allah nu mere. Sok rek kerja naon? Halo? Rek kerja paksa. Gitu ya. Kerja keras modalna tenaga teu make otak. Rizkina ya sakitu we. Kerja cerdas make ilmu. Ahli jeung tukang mana nu mahal? Ahli jeung tukang mana nu mahal? Ahli. Kunaon ahli leuwih mahal? Ilmu. Yarfa'illahu alladzina amanu minkum. Bayaranna leuwih gede. Maka rezekina lebih luas. Rezekina lebih luas. Tapi ada lamun kerjana jeung hate badana sungguh-sungguh otakna dipake mikir nyari ide hatena ikhlas semata-mata lillahi ta'ala wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la. Bisa jadi transaksi nama isi dina nota ngan 2 juta tapi karena kebaikan kita tigigir di sisi tigigir ku Allah dihadirkan bisa jadi puluhan juta begitu. Tapi eta mah urusan hate. Mantak nomor hiji hate niat wang hijrah nu tadina ngan dunia. Ayo hijrah orientasi, hijrah tujuan, hijrah targetan. Aya nama targetan teh akhirat ya. Kantos ningalikeun patani teh melak pare. Kantos sabaraha bulan melak pare? 3 bulan. Baik. Lamun merak pare 3 bulan. Kira-kira lamun ditancapkeun sabulan bisa menang duit teh? Bisa. Dibabad we bikeun kana boga sapi. Bener teh? Sakarung sabaraha ribu? 5.000 sabaraha tah sakarung? Menang duit, tapi ngan sakitu. Sabar. Aya waktuna panen. Lain menang pare, lain menang bahkan menang beas. Lebih gede. Ngan tingali Bapak Ibu, si patani datang ke sawah teu mikiran panen. Dia sibuk ngurus pare supaya alus karena usaha moal menyelisihi hasil. Geus we aya nama sibuk datang ngagebahkeun manuk, datang ngarambet gitu. Tapi punten salama 3 bulan Allah mere rezeki teu. Samemeh panen Allah mere rezeki teu. Ti sawah we Allah mere rezeki teu. Datang ngurak belut balik mawa belut. Belut dipelak teu. Belut jadi tujuan teu. Aya teu patani nu tujuan nyawa hayang menang belut. Nyawa hayang naon? Hayang pare. Tapi ku Allah dibere belut. Belut lain tujuan. Si ibuna turun ka sawah ngarambet nu dialaan rumput nu ngaganggu. Tapi ternyata ku Allah dibere rezeki genjer. Eceng, genjer, tutut diplak teu. Jadi tujuan teu. Punten apa Ibu? Jadi lamun urang ayeuna boga mobil 5, boga imah 10, boga sawah 20 hektar. Eta teh kakara belut, tutut, genjer. Kunaon da panen nu hakikatna mah engke di akhirat. Jadi ibu bapak lamun ayeuna boga duit 271 triliun teh geuning nu eueuh contoh. Eta teh kakara tutut gitu. Encan parena mah
Da parena mah aya waktuna, iraha waktuna geus kiamat. Innama kullu nafsin dha'iqatul maut wa innamat tuwaffawna ujurakum yaumal qiyamah. Urang teh dibalas ku Allah teh engke di poe kiamat. Jadi lamun ayeuna Bapak punya jabatan contohna teh jadi direktur, eta teh can aya nanaonan dibanding ke di surga. Lamun ayeuna ngabogaan harta loba, eta teh can aya nanaonan dibanding ke pahala Allah di surga. Karena janji Allah dipenuhi pahala teh engke. Wa innamat tuwaffawna ujurakum yaumal qiyamah. Entak Bapak Ibu, ini hijrah orientasi ke akhirat. Lamun orang akhirat pasti dunia kasampur. Tapi lamun tujuan dunia akhirat geus pasti moal kabagian. Ya, kedua hijrah non teh pikiran. Aya teu sok pesimis. Sekolot, duit can boga, usaha teu stabil. Kesimpulanna jika nama orang mau kebagian haji. Halo? Usia geus kolot, duitna can aya, usaha ge henteu stabil. Kira-kira Bapak kepikiran kene teu ibadah haji? Halo? Melahirkan pesimis. Ayo berpikir besar, karena kita ini tergantung pikiran kita. Nu ngajadikeun panyakit lain batur, pikiran orang. Karena orang negatif berpikir. Sikap kabatur di dia tegas aya goreng. Itu nu ngajadikeun panyakit. Maka ya buka mindset kita, buka pola pikir kita, lahirkan sikap optimis, entong jika nama geus menyerah. Tapi bagaimana citang tangan jadi peluang, bagaimana kelihatan musibah jadi barokah. Nah, iya aya di pikiran orang. Wala tayasu min rauhillah. Jangan putus asa dari rahmat Allah. Ya, seperti cerita. Ya, ente naon? Bade ente san wae. Asip. Yes, malah naon? 5 menit deh, 10 menit deh nya. Ya. Jadi nuka dua Bapak, kita ini tergantung pikiran kita. Makanya upami di dieuna ageng, insya Allah semangatnya pun bakal ageng. Ya, bukan mindset. Entong dugi ka ada di zona aman, ya kali-kali maka keluar. Tong kemudian menyerah dengan keadaan, engke mah mikirna teh kumaha solusina. Gimana jadi loncatan gitu. Ya, loncatan kebaikan. Nomor katilu, hijrah urang mah hijrah amal perbuatan. Hijrah amal perbuatan. Tina awon jadi sae. Tina maksiat jadi taat. Tina jauh ka Allah jadi nah itu. Eta we Bapak Ibu. Nu tadina tidur teh sok jam 3 subuh jadi jam 3 deui. Kan aya nah saya teh mah salat asar teh lila, ternyata subuh duhur asar. Gitu. Ya, jadi ayolah hijrah itu aja lah yang sederhana. Nu tadina susah salat jadi gampang, nu tadina malas jadi rajin, anu tadina makan teu sehat jadi sehat, itu aja. Ya, maka ya terutama nu tadina maksiat ayeuna mah jadi ahli. Nah, termasuk Bapak Ibu hijrah tina sikap individualisme, individual karena berjamaah, kolaborasi. Ayeuna mah geus eueuh Superman, eueuh Batman, eueuh He-Man, eueuh superhero, nu aya super team. Ya. Nah, teu aya nu hebat Pak tanpa berjamaah. Jamaahna aya 1000, tapi eueuh ustadna teu jadi. Ustadna di Jakarta nasional eueuh jamaahan teu jadi. Cek Bapak lamun aya ustad ngomong sorangan eueuh mustamian.
Terus bapak teh ningali, kira-kira cek bapak kumaha? Kan? Gak ada orang yang hebat dengan sendirian. Guru itu hebat karena ada murid, murid hebat karena ada guru. Ya, seorang kiai hebat karena ada santri, santri hebat karena ada kiai. Maka aya nama musim kolaborasi. Ya, tong sikut-sikutan. Da orang mah Pak Rizky mah moal pahili. Ketika ada orang yang naik, aya dukung, doakeun. Sing berkah. Teu kudu diendek-endek. Dan kege bakal jatuh sorangan dina waktuna. Ya, kalau dia baik, tong dirongrong, dukung. Kalau dia salah, tong diomongkeun, mending datang dinasihati. Lamun teu wani, geus aya teu dina hate. Ngadoa we ka Allah, ya Allah lempengkeun. Lamun teu lempeng wae, geus aya teu gebruskeun. Bebejana jeung Allah kan begitu. Nah, jadi aya nama hijrah tong aya individualisme. Tapi sing daek berjamaah. Bapak Ibu, lamun masing-masing saling ridho gitu ya. Contohnya, orang bisa targetan we. Cing orang hayang kurban sabaraha tahun sakali. Oke, 3 tahun sakali. Aya sabaraha urang contohnya, aya 20 hiji. Bisa kan? 3 tahun sakali, tiap tahun aya tah. Urang silih bantu. Nu ayeuna 7 ayeuna jang ayeuna, 7 isuk ngabantu anu sajen, 7 isuk terus gitu. Tiap tahun teh aya nu kurban. Tisaha saling bantu. Sok ayeuna kamu nu kurban, engke isuk saya nu kurban. Terus gitu. Lamun 3 tahun sakali. Ya, tapi kalau ada saling ridho, saling bantu. Tapi lamun nyalira berarti ya nungguan 3 tahun. Baru 3 tahun kabeh kurban, ke 3 tahun preueuh kurban. Iya kan? Sok rek nu harga sabaraha, sapina rek harga sabaraha, jumlahkeun totalkeun, berarti sabulan sabaraha. Lamun sapi harga 20 hiji ribu contohna teh. 20 hiji juta. Berarti kebutuhanna tiap orang 3 juta. 3 juta bagi 12. Iya kan? 12 teh jadi sabaraha 3 juta bagi 12? Halo? Ah? 270? 20? Tuh, 220. Gitu kan? Kenging saya. Oh, saya mah tuh bisa. Tapi 220 bagi 3. Iya kan? Berarti sabulan 75.000. Nah, sabulan 80.000 contohnya teh. Kan udah 80.000 teh targetan 3 tahun bisa kurban. Kan supaya tiap tahun aya kurban kan bisa jadi aya nama sok bagian kamu gitu. Tapi kedah saling ridho. Urang nulungan batur, urang oge nabung, batur ke nulungan urang. Sehingga tiap tahun teh aya nu kurban. Ta eta teh lamun kolaborasi, lamun berjamaah. Gitu. Ya, jadi istilahnya naon minjemkeun duit ku tabungan dalam rek nungguan berarti kudu 3 tahun. Berarti 3 tahun kabeh karurban. Ieu sabaraha urang? Berarti lamun 3 tahun teh aya di dieu aya 50 urang, sabaraha sapieun? Ngan ke tahun ka hiji kadua areueuh nu kurban. Gitu ya, gitu ya. Nah, jadi 3 tahun sekali. Tapi lamun kemudian kerja tim bareng-bareng, saling ridho, saling dukung, itu tiap tahun aya nu kurban, didukung ku urang. Jadi niti sabaraha sabulan? Ngan 80.000. 80.000 bagi 4 saminggu 20.000. 20.000 bagi 7 sapoe 3.000. Nah, 3.000 rokok. Geus Pak. Baik ya, terus terkait itu ya. Jadi mudah-mudahan la hijrata ba'dal fathi walakin jihadun wa niyatun. Yang ada adalah jihad dan niatan untuk jihad. Saya memanai 3 hijrah tadi ya, 4 ya. Hijrah manawi kita, hijrah hati, orientasi, hijrah pikiran, kita optimis dengan membuka pikiran sehingga tantangan jadi peluang, musibah jadi barokah. Ketiga, hijrah amal nu tadi nama maksiat jadi taat. Kaopat, hijrah tina sikap individualis
ke sikap kolektif berjamaah. Insyaallah berkah. Aku qouli hadza astaghfirullah sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wasallam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.